вай хин долу къамел, вай хьалха дуккха хьехийна ду иза делахь, вайна хьехадарх новкъа хир доцуш. ХӀунда аьлча адамийн дахарехь масал эцар даимна а Дала тенца нисдина аьлча, оцу адамаша шайх масал эца хьакъ долуш, шайх масал эца хьакъ долуш болу нах Дала бахкийтарца дуьнен чу. Уьш уггар хьалха адамо шайх масал эца а, адам шайна тӀаьхьадаза а хьакъ долуш Дала бахкийча берш, уьш Делан пайхамарш хилла, Делера салават-салам хуьлда царна. Пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа Делан эвлаяаш хилла. Оцу эвлаяэха, церан некъаха ирс оьцуш хьабаьхкина болуш болу, шайн Ӏилманца Ӏамал еш болу Ӏелам нах хилла, дин охӀла а хилла. Иштта Дала адамашна дахарехь масал луш хилла болуш болчу нахах вай хьалха дуккха хьеха а вина иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам ва Ӏала набиййина, Дала шен дахарехьа дукха хӀуманаш царний кхин болуш болу пайхамарш зере терра зийна хилла-кх ИбрахӀим-пайхамар. Кхин болуш болчу пайхамаршна юкъехьа Дала шен доттагӀа ву аьлла цӀе тоьхна ИбрахӀим-пайхамарий, вай пайхамар бен кхин пайхамар а ца хилла. ИбрахӀим-пайхамар заман царний хьалхавар бахьана долуша, цунах а Халилур-Рахьман, Делан гергара, Делан доттагӀа ИбрахӀим олуш хилла цунах. Вай пайхамара даржаш, цуьнан сипаташ дуьйцучу меттигехь а, вай пайхамар а Делан гергара, Делан доттагӀа аьлла, тӀаккха Халилуллахь олуш вай пайхамар хилар, иза а Ӏилман царний соцуш ду. ИбрахӀим-пайхамарха Дала шен доттагӀа алар бахьанаш дуьйцу жайнашкахьа, Къуръан чохь Дала а билгалдо иза, пайхамар шен хьадисашкахь а дийцина иза. Цунна хьокъехь Дала хӀун боху Къуръан чохь, Суратун-Нахьл чохьа, Макка доьссина ду и сурат. بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. И ИбрахӀим-пайхамар муха вара хьуна аьлча, дийна уммат санна вара хьуна и ИбрахӀим-пайхамар боху. Ша цхьа пайхамар бен, цхьана дегӀ долуш, цхьа пайхамар бен и воцушехьа, и ИбрахӀим-пайхамар цунна болх боккха ларарна дуьхьа, Дала шен гергахьа и веза хилар хоуьйтуша, хӀинца дийна уммат муха хир дара? Оцу кепара иштта Далла гергахьа меттиг лакхара йолуш вара хьуна ИбрахӀим аьлла, Дала иштта хьасто и Къуръан чохь. Далла муьтӀахь вара хьуна иза, массо а динах дӀа а тевжина, бусалба дине тевжина а вара хьуна иза. Делаца цхьана накъост вечарех вацара хьуна ИбрахӀим-пайхамар боху Къуръан чохь Дала. Кхин муха вара иза? شاكرا لأنعمه, оцу Делан ниӀматашна хам беш вара хьуна иза. Делан ниӀматаш, шена Дала дина долуш долчу диканаш хам беш вара хьуна иза. اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Дала хаьржина а вара хьуна иза, Дала нисвина а вара хьуна иза нийса хила болуш болчу некъа тӀе боху Дала Къуръан чохь. Мел дуккха ду Дала ИбрахӀим-пайхамарна, шен пайхамар а волушехьа, хӀинца стагана нийса новкъа тӀехь нисвелла аьлча, делахь хаза нийса новкъа тӀехьа нисвелла ву-кх иза аьлла, цхьана адаман тоьшалла дича, и кӀезиг хета-кх вайна, хӀун дара иза-м нисвелча аьлла. Амма Делан новкъахьа нисвалар бохуш дерг дукха даккхийчу даржех дарж ду иза. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала ИбрахӀим-пайхамар, шен доттагӀа волуш волу ИбрахӀим-пайхамара ша хьасточу заман чохьа Дала хаьржира хьуна иза, Дала нисса а вира хьуна иза стенга, нийса хила болуш болчу некъа тӀе боху Дала. Цундела нийса хила болуш болчу некъа тӀе вай дийнахь пхоьазза Деле ламазехь, парз ламазехь, суннат ламазехь а даимна а вай Деле доьхуш дерг хӀун ду? اهدنا الصراط المستقيم. Везан Дела, нийса хила болуш долу некъа тӀе нисдехьа тхо даимна а. غير المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазвахана а боцуш, ولا الضالين, тилла а боцуш болчу некъа тӀе, нийса хила болчу некъа тӀе нисде ахь тхо бохуша, ламаз мел деш волу бусалба стаг Деле доьхуш ву-кх. Цундела нийсачу некъа тӀе нисвар иза Далла гергахь жима болх бац иза. И жима болх ца хилар Дала хӀун боху? Ша харжа а хаьржира шен доттагӀа ИбрахӀим. Ша нисса а вира иза, шена тӀе бохуш хилла болчу нийса некъа тӀе. «وآتيناه في الدنيا حسنة». Цхьаволчу стагана хӀун моьтту аьлча, Дала хӀара дуьне цхьа бусалба нахана юкъахь харц кхетам кхайкхош нах нислора, хьалха а, хӀинца а нисло уьш цхьаболчу меттехь. Дуьне вайна делла дац Дала. Дуьне вай дакъа дац. Дуьне вайна оьшуш дац. Дац дера Дела а вицвина ахь лохуш долуш долу дуьне. Дера ду, Дела дага а вогӀуш, Дела реза волчу агӀор ахь дӀа а хьовзадеш, Дала бохучу некъа тӀехь хьо нисвеш долуш долу дуьне ма ду оьшуш, хьо дуьне хьуна оьшуш ца хилча, Дала хӀокху дуьнен чохь кхуллур ма вацара хьо. Цундела Дала хӀун боху? Эхартал хьалха ИбрахӀим-пайхамарна: «وآتيناه في الدنيا حسنة». Дуьнен чохь дика делара хьуна оха, боху, ИбрахӀим-пайхамар. Дуьнен чохь воллушехь дика делара хьуна оха ИбрахӀим-пайхамар. Пайхамаралла даралца а делла цунна, дуьненан даьхни даларца а делла, хӀунда аьлча ИбрахӀим-пайхамар пайхамар воллушехь дукха воккха хьолада ма хилла иза. Пайхамар воллушехь дукха воккха хьолада хилла ИбрахӀим-пайхамар. ХӀунда аьлча хьолада ца хилча, ИбрахӀим-пайхамара дина долуш долу гӀурба къечу стаге далур долуш ма дац. БӀенашкахь, эзарнашкахь бежнаш йойуш, эмкалш йойуш, уьстагӀий дойуш, оцу кепара чӀогӀа шен даьхни Делан дуьхьа цо дӀахьаждан долийча, наха тамаш бича, ма доккха хӀума ду, ИбрахӀим, ахь дойуш долуш долу даьхни аьлла, наха тамаш бича, ша-м Делах дуй бо, хӀара-м даьхни бай дацара, шен хиллачу Делан дуьхьа шен доьзалхо а вуьйр вара ша аьлла хиллера аьлла ИбрахӀим-пайхамар. Цундела Къуръан чохь Дала муха боху: «وآتيناه في الدنيا حسنة». Дуьнен чохь дика деллера ша ИбрахӀим-пайхамарна. Цундела дуьнен чохь ша луш долуш долу дика и ниӀмат хилар хьахоуьйту-кх Дала. АхӀа, дуьне оьшуш дац, тӀаккха бусалба стаг къен хила везаш ву, бусалба стаг яа хила езаш вац, мел хила езаш вац, тӀедоха когадоха хила дезаш вац, хӀуманна тӀехууш хила везаш вац, машенна тӀе цӀенош хила де, иштта и цхьа-цхьа адамийн дуьненах а, эхартах а чам боккхун болуш болу кхайкхамаш беш болу нах нислора-кх вайна, миччанхьа нисло, хӀинца а нисло, иштта хьайолуш мелча. И тайпа и дуьйцуш болу нах уггар чӀогӀа шаьш дуьне дукха дезаш а хуьлу уьш шайна хилча. Амма нехан и хилча, бусалба нехан дакъа дац. Бусалба нехан дакъа муха дац, Дала бусалба нах хӀокху дуьнен чохь кхоьллина хилча? Хьанал долуш долу даьхни ду дера бусалба нехан дакъа. ХӀунда аьлча пайхамар муха олуш хилла, ийман дӀадаьккхинчул тӀаьхьа дуьненан даьхнел дика хӀума дац олуш хилла пайхамар. Дуьненан даьхни ца хилча, адамигам Ӏибадат ца долуй марзахь, чомахь. Дуьненан даьхни ца хилча, долур дарий тахана вай хӀара чохь долуш долуш долу маьждиг? Дуьненан даьхни ца хилча, валур варий кхуза машена тӀе а хиъна генара вогӀуш волуш волу стаг хьан? Дуьненан даьхни ца хилча, йолур ярий вайна юхуш йолуш йолу хьуьжарш? Дуьненан даьхни ца хилча, далур дарий вайна деш долуш долу зиярташ, вайна тадеш долуш долу некъаш, вай дин леладан беш болуш болуш болу аьтто? Далур ма дацара и шадерг а. Цундела Дала доӀа дечу хенахь муха боху: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة». Везан Дела, тхуна дуьнен чохь дика лохьа аьлла, дуьне хьалхадаккха боху Дала, хӀунда аьлча дуьнен чохь шу дехаш долу дела. Пайхамар аьлла, тӀаккха сецна дацахь а, маьӀна нийса долуш ду аьлла Ӏеламнаха, тӀаккха «كاد الفقر أن يكون كفرا». Къоьлла керстанал хила герга ду аьлла, къоьлла. ХӀунда аьлча адам къеделча, цунна дан амал ца хилча, цо хӀун до, цунна вон а вон къола дан а дагадогӀу, цунна вен а вийна стаг даьхни хьадаккха а дагадогӀу, дуьненан даьхни бахьана долуш галбовлуш ма тахана дӀа а бахана, шайна дуьненан даьхни далар бахьана долуш хьастагӀа хьа а лаьцна, хьавалийна цхьа Делан ши мостагӀа. Ваха а вахана, бусалбачу нахана машен эккхийта, кӀел мийна юллуш волчигара хьа а лаьцна, Ӏедало хьавалийна и шиъ. Делан неӀалт хиллачул тӀаьхьа бен дагадогӀур долуш хӀума а дац-кх иза. Делан неӀалт бохург хӀун ду? Дала шен къинхетаман гена даьккхина. Иблисан Дала неӀалт алар хӀун ду? Шен къинхетаман Дала гена даьккхира хьуна бохург ду-кх. ХӀунда ваханера хьо цига, хӀунда ваханера хьо аьлча, 500 туьма лур ду аьллера шена боху хьан. 500 туьма. Пайхамар бохучун тӀе мел нийса до? «كاد الفقر أن يكون كفرا». Керстанал хила герга ду шуна къоьлла. Керстанал ма ду цо деш дерг, бусулба нахана зулам а деш, бусулба нах байа а бой, шена 500 туьма хилчарна, кхечара ву боху чу а вахана, масканаш а йоьккхина, нехан зудчунна тӀе топ хьажийна, баккъал йолуш йолуш йолу топ а ца хилла, игрушечный топ хьажийна, хьула кинош чохь шен хӀунда 10 туьма хилла, 20 туьма хилла, кхин ахча ца хилла, и даккхарна дуьхьа динера шаьш хьа. Ийман ду иза, бусалбанал ю иза, нохчалла ю иза. Цундела оьшу дерах бусалба стагана дуьненан даьхни оьшу, а ийман ца хилча, къоьлло ийман доцуш волуш волу хӀума иштта харц некъа тӀе ваккха. Цундела хьо дӀа а вахана тахана хьежча, дукхах йолуш йолу, тӀаккха и шайтӀан кӀорнеш, иблис тӀаьхьенаш хьо хӀунда ваханера аьлча, чохь яа сискал яцарий, мачаш эца хӀума дацарий, футболка езаеллерий, тӀехьийза йоӀ хӀуьттаренна ваханерий, нана саца а ца елла ваханерий, тӀаккха да къаьркъа муьйлуш саца а ца велла ваханерий бохуш, юха тӀехула тӀе бусалба динна цӀе сийсаз а еш, царел а боьха болчара бусалба дин царний, тӀаккха цӀар царний хӀун дина, гӀазот дуй, даций бохуш хӀуманаш юьйцуш, кегий наха тилбеш меттигаш. Наггахь бай ца хилахь, эзарна юкъахь цхьаъ бай ца хилахь, вайна дукха ду-кх иза. И маца хуьлуш ду шадерг а, ийман ца хилча, хьекъал ца хилча, ара а ваьлла шена рицкъ лаха а, къа а хьегна, и даккха лууш ца хилча, шайтӀано галваккха, и ду-кх пайхамар аьлларг: «كاد الفقر أن يكون كفرا». Цундела ИбрахӀим хьокъехь, ИбрахӀим пайхамар хьокъехь Дала муха боху: «وآتيناه في الدنيا حسنة». Дуьнен чохь дика делара хьуна оха цунна. Иза аьлла: «وإنه في الآخرة لمن الصالحين». Эхартахь дикачарех а хир ву хьуна иза. Дала ца боху, дуьне чохь и къе волу дера, дуьне дӀа а тесна, къоьлла цо тӀелецна дера, вийр ву ша и кхана догӀу долчу къематдийнахь шен гергара, шена дикачарна юкъахь ма ца боху Дала. Ша дуьненан даьхни цунна делла ву шехьа, кхана догӀу долчу къематдийнахь дикачарех хир ву хьуна иза. Цундела Дела реза волчу агӀора дӀахьовзуш долуш долу дуьненан даьхнилла а цхьа а дика хӀума а дац, Дела реза вацар тӀедахьаш йолуш йолу къеллалла а, иймана чуьра аравалалла а, оцулла а гӀо хӀума а дац. Цул тӀаьхьа Дала: «ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم». Цул тӀаьхьа хьоьга а вахью ма дира оха, боху Дала пайхамаре. Хьоьга а вахью дира хьуна оха, ИбрахӀим-пайхамар миллатан тӀехь ваза аьлла. حنيفا, массо а бусалба динах, массо а динах дӀа а тойжина, бусалба дине вирзина вара хьуна ИбрахӀим. «وما كان من المشركين», я Делаца накъост вечарех а вацара хьуна иза боху юха а Дала Къуръан чохь. Пайхамаре а Дела амар деш ву-кх, ИбрахӀим-пайхамарна некъана тӀехь ваза хьо, цунна миллатана тӀехь ваза хьо. Цундела Дала кхаа хӀуманца зийначул тӀехь бай ца элара аьлла-кх ИбрахӀим-пайхамарха шен доттагӀа ву хьо аьлла. Стенца зийна иза Дала? Уггар хьалха шен дегӀаца зийна иза, цӀерга а кхоьссина, Намруд-паччахь. Церан жаӀарша, вай дийцина и дуккхаза, церан жаӀарша эцначул тӀаьхьа цӀерга кхоьссина, кхин цӀе а латийна, шайн жаӀаршна инкарло еш ву хьо аьлла. ДегӀаца зийна иза, цул тӀаьхьа доьхнаца зийра аьлла иза. Дукха дуьненан даьхни дайина-кх цо, гӀурбанна дӀалуш, сагӀина дӀалуш, мискачу нахана дӀалуш. Шен дегӀаца а зийна иза, доьхнаца а зийна иза, кхозлагӀа стенца зийна и Дала, шен доьзалца зийра иза аьлла-кх. Шен кӀантана урс хьакха аьлла, хӀунда аьлча цо и гӀурба дечу хенахь чӀагӀо йина хилла, шен хиллачу доьзалхочунна хьокхур ма дара ша аьлла. Кхано доьзалхо хьалакхиъначу хенахь Дала, айхьа аьллачун виц ца велла хьо аьлла. Циггахь вайна дуьйцу ма-хаззара, ИсмаӀилна урс хьакха вахча, Дала ялсамани чуьра цо боккъала и хьокхур дуйла хиъча, Дала ялсамани чуьра ка а баийтина, иштта бусалбачу нахана юкъе гӀурба даьккхара аьлла. Цундела Дала шена безаш болуш болу бусалба нах а пайхамаршна тӀера дуьйна схьа даимна а зуьйш хилла, дегӀаца а зуьйш хилла, доьхнаца а зуьйш хилла, доьзалца а зуьйш хилла. Веза хилла волчу Дала ша зерна тӀехьа даимна а вай ца дугӀун долуш долу чӀогӀа ийман лойла вайна, собар лойла вайна, дегӀаца зийча Дала ийман лойла вайна, дикачу наха хӀун олуш хилла аьлча, везан Дела, дуьненан бала а лой. ХӀунда аьлча пайхамаршка а, эвлаяашка а лалош дерг вай санна долчу нахе ца лало, везан Дела, дуьненан бала а лой, баланашца ма зехьа тхо олуш хилла цара. Дала балица а, сингаттамаца а ма зоьла вай, Дала ниӀматца зоьла вай, оцу ниӀматца зийча цунна ийман, собар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.